Nuam ta ahih manin ah, thungetna tawh pan ni mate, ken thungetna nei ni ngei leh. Topa lungdam ung, tuni-in ah hih lai munah na tate nangman thupha nong pia a, zingsang hunte noptakin ah ka zawh khit uh ciangin ah, nitak hun khangno hunte ah zong nangma hoihnate pulakin ah na maipha zong ding ka hih manun ah, hih hunte ah nangman makaih ngiat ta inlan, nangma ompihna ngahsak ngiat ta in ci-in ah, ka hun ka vai teng khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen hi. Amen. Okay. Tha ngah thei hang ei mate hi-in ah, tuni Lai Siangtho i lungngaih khop ding a study liansang mate. Hih Lai Siangtho tungtawnin ah Topa in ah kei bang hopih ding, ahih kei leh kei a dingin ah bangteng kisam a, siapa in a gen theih zel mah bangin ah mate, bangteng kipuahphat ding, ahi zongin ah bangteng ka sin ding om a, ci-a kipan mate, bangteng thala ding, ka thalak dingin ah bangteng om hiam ci-in ah i lungngaih khop dingin ah tuni-in ah kizawn nuam hi hang. In ah Peter masa lian 5 a neu 1 panin ah 11na simkhawm ni maw? Peter masa a lian 5 a neu 1 pan 11. Lai Siangtho i puak a le ei a tek mah lem ni mate. Hi-in ah Lai Siangtho pua napi-in ah a lem lo zong honkhat om thei mate. Okay. I mu a le damtakin ah lungngai kawmin ah simkhawm ni ei leh. A thulu pan, Pasian tuuhon cing un. Keimah pumpi mahmah zong pawlpi upa hi-in, Khrist thuakna zong ka mit tawh mu-in, mailam hunah a hong kilang ding minthanna zong a ngah ding pa ka hihna tawh, note lakah a om pawlpi upate kiangah ka hong thum nop thu in, Pasian in note khut sungah a hong piak tuuhonte hoihtakin na cing unla, ut lopipi hi loin, Pasian hong deih bangin utna lungsim takpi tawh na cing un. Sum ngah nopna bek tawh a sem hi loin, utna lungsim tawh a sem na hi un. Tuute etteh dingin a gamtate na hi un. Tuucingpipa hong pai ciangin a mual ngei lo minthanna lukhu a hong pia ding hi. Tua mah bangin no khangno zaw deuhte in zong na khanghamte thu na mang un. Lai Siangtho in Pasian in a kiphasak mite nial a, a kiniamkhiat mite a hehsak hi a cih mah bang a hehpih hi. Khat le khat na na kisepsak un. Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khutnuai-ah kiniamkhiatin na om un. Pasian in note hong kem ahih manin na lungkhamnate khempeuh uh ama kiang tunpih un. Note pilvangin khua phawk un. Na gal uh ahi dawimangpa humpinelkai bangin a nek theih dingin zongin, leitungah thu um dang khempeuh in zong note thuak mah bangin a thuak ahihna thu thei unla, na upna uhah kipin dawimangpa na nial un. Tawlkhat na thuak khit uh ciangin Khrist tawh na kipawlna hangun tawntung minthanna a ngah dingin note a hong sam hehpihna kicingin a nei Pasian in note a cingtakin hong bawl dinga, kipna, thahatna, bulkip kician hong pia ding hi. Tua Pasian in a tawntungin ukna vangliatna nei paisuak ta hen. Amen. Inah, tuni a i sim Pasian kammal ahih leh, i nuntakna sungah mate a kisam mahmah thu tampi om inah, hih lai munah a thulu a sim cianginah Pasian tuuhonte cing un ci maw. Inah i simsuk cianginah, en i ngaihsut cianga pen, hih pen tuucingte, siate bek, ahih kei leh siampite bek adinga zong kingaihsun thei e maw. Ahi zonginah i sim suksuk cianginah ei mimal kim adinginah a manpha mahmah Pasian kammal hih lam pen kimu ahih maninah, tuninah hih i sim Pasian kammal pen kei ading hi cinah i san theih ding pen thupi mahmah hi. Hina hih Peter laikhak pen kua gelh hiam cih leh Jesu nungzui ahi Peter mate, Jesu in ah a nungzuite min a gen ciangin ah a pa a kihel den ci mai ni maw? A kihel den lakah Peter pen kihel den e maw? Hina mualtung kah le zong kihel, koikoi ah a pai zongah a kihel Peter maw? Tua ina a gelh hi ina, hih lai munah Peter pen, Peter ina mate Jesu pen ka mit mahmah tawh mu, ka mit tawh mu ina ci ina mate, hih lai munah a thupatna kimu maw? Hina amah pen, amah i za pen bang hiam cih leh keima pumpi mahmah zong pawlpi upa hi in ci maw? Peter pen amah le amah kithei e maw? Bang hiam cih leh amah dinmun kithei ahih manin ah a sep ding teng zong thei. Tua ahih manin ah aman ama nungzui ci ding hiam mate, amah a pattahsa mite zong pen amah bangin ah a picin ding deih ahih manin ah keimah mah in zong ci-in ah a genna hih lai munah kimu in ah, aman bang na ci hiam cih leh Khrist tuakna zong ka mit tawh mu in mailam hunah hong kilang ding minthanna zong a ngah ding pa ka hihna. Ci ciangin a thua tua kammal nih bekin a zong mate manpha mahmah in ah Peter nuntakna i et ciangin ah a gen mah bangin ah Jesu pen mu bek hi lo, Jesu nungzui, Jesu adingin ah ma a pang ngiat mate, Jesu ka it pen, Jesu ka it pen hi ci-in ah a pulak den mipa khat zong hi-in ah, hih lai munah amah amah in zong ka mu hi ci maw? Mu lawng, tua khit ciangin ah a nungzui khat ahihna hih lai munah kimu. Tua khit ciangin ah bang amah le amah pulak lai hiam cih leh mailam hunah hong kilang ding minthanna zong a ngah ding pa ci e maw? Hi-in ah ei zong i nuntakna sungah hih Peter mah bangin ah mate, Peter in ah Jesu nungzui, Jesu pen a mit tawh mu, a khut tawh lawng kha in ah, tua bek hi lo, ama nuntakna sungah lametna kician nei ahih lam pen hih lai munah kimu e maw? Tu hun ah, tu hun ciang bek hi lo, hong pai lai ding hunte ah zong kei pen ci maw, minthanna a ngah ding pa ka hi ci maw? Tua bangah upna i neih ding pen kisam mahmah hi, ei zong i nuntakna sungah. Amen. Tu hun ciang bek Topa in ah thupha hong pia thei hi lo a, tu hun ading bek Pasian in ah eite hong ompih hi lo a, mailam hun ah zong ompih ding pa, hong honkhia pa, i mailam hun khempeuh zong tavuan la pa ahih lam pen Peter nuntakna tungtawn in ah tha i lak ding. Amah in zong tua dan upna lametna nei ahih manin ah, tua lametna in ah mate Pasian na a sepna ah zong thakhauhsak in ah tawsawn ahih manin ah ei zong i nuntakna sungah tua bang upna nei ngiat a mate, mailam hun ah minthanna ngah ding pa, minthanna ngah ding nu hing. Kua hangin kici leh pen Jesu hangin mate, mite hangin hi het lo in ah Jesu hangin ah tua bangin ah minthanna a ngah ding ka hi hi ci-in ah i cih theih ding tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Hi-in ah bang thu hong hilh hiam cih leh hih lai munah a diakdiak ah bel tuucingte mate makaite adingin ah hi-in ah, ahi zongin ah hih tuute i cih ciangin ah tu laitak pen kua tawh tehkah ding hiam cih leh ei Pasian thu umte pen mate, Lai Siangtho in ah tuute, ahi zongin ah lai kong i sim ciangin ah mipilte in ah mate tuu cih ciangin ah Pasian thu um mite ci-in ah a gen mah bangin ah hih lai munah zong mate ei pen tua tuute i hih lam pen i kiphawk ding. Tua khit ciangin ah ei bek hi lo, en i kep i tate ah zong mate i tate tuu, Pasian in hong kepsak tuunote, Pasian in hong kepsak khamangthangte ci-a kipan i muh theih ding pen kisam mahmah e maw? Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho pen aw siate ading bek hi ei ci lo a mate, kei ading mahmah hi ei, ken ka sep theih bang om hiam? Ken eh le Pasian in ah hong piak bang teng om a, ken bang danin a sem ding ka hiam ci-in ah i lungngaih ding zong deih ka hih manin ah hih Lai Siangtho hong teel ka hi hi. Hi-in ah a khiatna tampi bel om in cin mate, ya, Sia Joshua Khaite a kipan maw, tuamtuam sang kum sawtpi a kahte bangin mate a gen nop tampi tak om ding, tuate sung panin ah maw. Ken tuni-in ah a tomno in ah maw, ka gen nop thu in ah hih tuu a cihte sungah mate, tuu cihte sungah Pasian thu umte hi ci-in ah en tua ciang i tel nak leh pen hih Pasian kammal pen ei a dingah thupi khin ta maw. Hi-in ah Peter in ah bang na gen lai hiam cih leh, pawlpi upate kiangah ka hong thum nop thu in, Pasian in note khutnuai-ah hong piak tuuhonte hoihtakin na cing unla, ut loh pipi hi loin Pasian hong deih bangin utna lungsim takpi tawh na cing un, cih pen ka lungsim sungah hong phawng mahmah hi ve maw. Kei le kei zong a kigen hi pah hi ngei. Hinah thu khawng i gen ciangah pen no a ding, no a ding bek ci leng zong etlawm lo, mate, zang nop lo. Ei a ding mahmah zong i kigen ding maw. Ta hinah hih lai munah kei a kipan, hih lai munah om mimal kim khempeuh inah, mate, i sep ding bang hiam cih leh Pasian inah hong piak tute, mate, tu ka cih cianginah tua nute bang hileh i tate hi pah maw. Hinah khangno makaite bang hileh a khangnopihte hi pah. Mate, Pasian inah i khut sungah hong piak tute. Music tumte bang hileh bang hi ding, amau tute pen music vante zong hi ziau thei, mate. Pasian inah hong piak siamnate, tua pen no a dingah tu ahi ve maw. Tua bangah siamnate limtaka na zat siam vua leh tua tumgingte tungtawnah zong mite a kikhel thei lua e maw. Tua ahih maninah tuate zong, Pasian inah tuate tungtawninah zong na sem thei hi lam zong kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih maninah music tumte zong Pasian hong piak talent tungtawn ahi zonginah, nute zong Pasian hong piak tate tungtawn ahi zonginah, khangno makaite zong a khangnopihte a ding ahi zonginah, mate, hinah upa makaite zong pawlpi a ding ahi zonginah, tua khit cianginah bang om lai hiam cih leh nupi makaite zong nupi pawlkhatte a ding ahi zonginah, a tuamtuam Pasian inah hong koihna mun kibang lo maw. Sang siamahte zong sang naupangte pen a tute hi pah e maw, cih daninah, a mu hi leng pen hih Pasian kammal pen san nop ding e maw, zong hi takpi e maw. Tua ahih maninah Pasian inah hong piak a tute, Pasian inah hong kepsak a tute pen en bang ci hiam cih leh amau na i sep cianginah, mate, tuate i cin cianginah ci ahi ve maw. Sang siamahte bang hileh bang ci ding, ut loh pipi hi lo ding, utna lungsim tawh sang naupangte laihilh ding. Khangno makaite bang hileh ut lo pipi a hi lo ding, utna lungsim tawh lawh mahmahna tawh i khangnopihte makai ding. Amen. Tua khit cianginah music tumte ahi zonginah, worship makaite ahi zonginah, mate, khat veivei cianginah i thanem hun om, i ut loh hun om. Inah tua dan hun ciang zong, mate, en ut lopi a hi lo dinginah utna lungsim tawh. Amen. Aw, Topa inah kei hong semsak nuam lai ahi ve maw, ci-inah, Pasian i hong phalna tungtawna eite inah ut lopi hi mah leng zong, mate, i lungsimte, aw, Topa ut mah i ngei ci-inah, mate, Pasian lamah hei a, aw, Topa hih ni ngei ci-inah, yes, yes ci-inah lungsim tawh maw i sep ding Topa nang deih hi ci-inah kigen nuam hi hang. Ut lopipi inah na khat peuhpeuh i sep cianginah pen bangmah tangtung lo hi. Mi a dinginah zong phattuamna om lo, ei mahmah zong, mate, lungkia inah ei mahmah zong kinungtolh thei hi. Tua ahih maninah Pasian inah hong cingsak nate, Pasian inah tavuan hong piak nate, tun bang hileh Malaysia bang, mate, ei nasem vive, nasem dinga a kipai. Tua hinah i nasepna zong ut lopipi hi lo a, mate, utna lungsim tak tawh i sep theih ding Topa nang deih hi. Amen. En lawp takinah i sepna tungtawninah kuate inah Pasian hoihna mu ding hiam cih leh i boss te ahi zonginah i lawmte inah Pasian hoihna mu ding ahi ve maw. Hinah, aw, hih nu kikhop a paipai pen, aw, Pasian lim le mel sun tektek ahi ve maw. A nasepna zong citak si e. A thanem hun ciang zong hahkat takin a sem ahi ve maw ci a, mate, mite inah ei hong muh cianginah tua dan hong muh theih ding pen thupi mahmah e maw. Tua ahih maninah Pasian inah hong kepsak i tute ahi zonginah Pasian nasepna sungah, Pasian nasem cih cianginah tua ka gen mah banginah pulpit tungah gupkhiatna thu gen ding, Pasian thu gen ding ciang bek hi loinah Pasian nasem i cih cianginah, mate, Pasian adinginah na khat peuhpeuh i sepna, Pasian adinginah i sep theih sunsun i sepnate zong kihel ahih maninah tua banginah i sep cianginah ut lohna lungsim tawh sem lo a, aw, Topa ut mah i ngei ci-inah, mate, tua banginah sepnopna lungsim i neih ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. Utna lungsim tawh sem ngiat ding. Amen. Tua hi leh pen i thadah lo ding e maw. Topa in ah hong cingsakte ahi ve maw. Topa in ah kei hun hong piakna ahi ve maw. Topa in ah kei bang deih ei tam cih dan lungsim tawh sem leng pen, na khat peuhpeuh sem leng pen ei a dingin a van gik lo e. Ahi zongah ut lohna lungsim tawh i sep ngaungau le pen tua in ah pen i van hong giksak in ah, ei mahmah zong, mate, i nuntakna sungah Pasian hoihna kimu thei lo hi. Tua ahih manin ah Pasian hong piak tuute i cin ciangin ah, Pasian hong piak nasepte i sep ciangin ah, Pasian hong koihna munah i om ciangin ah utna lungsim tawh i hih ngiat ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. Ciangin ah bang na ci lai hiam cih leh, sum ngah nopna bek tawh a sem hi loin utna lungsim tawh a sem na hi un, ci maw? Note kep dingin a hong kipia tuute, ahna neina tawh a cing hi loin tuute etteh dingin a gamtate na hi un, ci. Hih lai munah zong na khawng i sep ciang zong mate, khatvei ciangin ah sum khawng na sep bel mate, sum i ngah nop man a sem hi mah e maw? Ahi zong a pen bang kilamdang hiam cih leh, Setana, Kawlpau hi leh mate, Setana papa tawh a semte le Setana pa lo a semte nuntakna kilamdang ngiat e. Hi-in ah Setana pa cihte pen kua hiam cih leh, tua i gen mah banga, aw, Pasian deihna ahi ve maw ci-in ah utna lungsim tawh a semte pen Pasian deihna tawh a semte. Ciangin ah sum ngah nopna bek hi lo a mate, mi phattuamna ngah nading a semte ahi ve maw? Tua ahih manin ah ei zong i nuntakna sungah Pasian ading i kalsuannate ah ahi zongin ah, ko mau mahmah zong maw, ko mahmah zong hi ei. Hi-in ah Pasian na khat peuhpeuh i sep ciang ahi zongin ah, na khat peuhpeuh i sep ciangah pen en sum deih luatna lungsim pen i neih loh ding Topa in ah hong deih hi. Sum deih luatna i neih ciang maw, a pualam a nasemte na leng zong, tua a khasum khawng khang thei kei leh pen bangci pah, lungkia pah. Mate, tua dan lungsim, lungkiat nopna ahi zongin ah ze-etna tuamtuam hong lut pah e maw? Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i sep ciangin ah zong sum deih luatna tawh i sep, sem loin ah mate, Pasian deihna bang na ci lai hiam cih leh, Pasian deihna bang bekin na sem un ci e maw? Tua ahih manin ah na khat peuhpeuh i sep ciangin ah tua sum le paite sangin ah, aw, Topa deihna bang hiam ci-in ah i kantel ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. Ciangin ah bang om lai hiam cih leh, ei bang leader kisuak maw, eite lakah i genteh ding a hoih pen bang hiam cih leh, nu le pate mah hi zel ei mate. Nu le pate pen i tate adingin a makaipi ei ve maw, nam khat pan gen leng, makai lamah gen leng pen lam a lak, makai, sia dan khat kisuak e maw? Tua hi-in ah khat veivei ciangah en i tate na leng zong, kei bang hi leh khut khawng zang thei maw? Ciang khawng tawh, ciang khawng tawh zong sat thei cih dan hi-in ah, sia nang ta bangin bang thei zel hiam cih leh, nang na sang naupangte ciangah tua dan a sat lo-in ah na tate ciang sat ci thei zel e maw? Hi-in ah i tate ciangah bang ci ding hiam cih leh, ei a ahi lam pen kithei ei ciangah mate, hong complain ding la om lo ci mai na. I heh luat ciang maw, kisat kha zel e maw, thuman ding kideih lua ei ciangah kisat kha zel e. Tua pen in ah bang hong kilangsak hiam cih leh, aana i neihna hong kilangsak e. Pasian in ah i nuntakna sungah tua bangin ah aana neih ding hong deih lo maw? I tate tung na lengah aana nei lo ding ci ei ve. Utna lungsim tawh Pasian in ah ama deih bangin ah i tate zong i pattah ding Topa in ah hong deih hi. Amen. Tua pen tate tawh ka gentehna hi-in ah, makai khat na hih leh zong mate, na makaihna sungah na aanate zang kei inlan, deihsakna ahi zongin ah puahphat ding bang na deihsak leh na nungzuite ahi zongin ah, nang tawh na kithuah lawm le gualte mate, puahphat ding kisam na sak a leh zong mate, aana sangin ah itna lungsim tawh eite in ah thu hilh in ah i panpih ding Topa in ah hong deih e maw? Tua ahih manin ah hih Pasian kammal pen ei mimal kim khempeuh adingin ah a thupi mahmah le i zuih pah ding kammalte ahih manin ah tuni-in ah kihawmsawn nuam hi hang. Bang na ci lai hiam cih leh, tua bang aana neihnate zang lo in ah ci maw? Tuute etteh dingin a gamtate na hi un ci ngiat e. I kam tawh i gen sangah bang ci ding? Gamtatna tawh lak ngiat ding ci maw? Tua ahih manin ah hih lai munah om nu le pate ahi zongin ah, Pasian in ah hong koih i makaihna mun, i dinmun khat le khat kibang lo ding maw? Ahi zongin ah tua Pasian in koihna munah eite in ah i kam tawh i gen masak sangin ah, ahih kei leh i aana i kineihsaknate sangin ah eite in ah i gamtatna tawh i lakkhiat ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. Tua bang ka cih ciangin ah no zong kei hoih loh la zong tampi mu ding e maw. Ahi zongin ah Pasian kammal ahih manin ah no a dingin zong thupi, kei a dingin zong thupi. Hih bangin ah i genna tungtawnin ah mate, Pasian in ah a hoih lote zong hong puah toto ding. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen zakna panin ah hong piang a cih mah bangin ah, tuni-in ah hih lai mun ah om sanggam u le naute, i nuntakna sungah mate i kipuahphat ding kammal hoihte eite in ah tun zakha ta i hih manin ah tuate lungngai a i kalsuan theih ding tuni-in ah kigen nuam hi hang. Amen. Tua teng pen kua a ding hiam cih leh khatna pan lina pen ei Pasian in ah makai dinmun ah hong koih ei mimal kim khempeuh a dingin ah Topa in ah hong hopihna hi. Amen. Hi in ah pawlkhatte in kei makai hi nai keng e zong kici kha thei ding mate. Ahi zongin ah Pasian in hong koihkoihna munah, dena ka gen mah bangin nute bang hileh nute tavuan, pate bang hileh pate tavuan, siamahte bang hileh siamahte tavuan mate. Tua i sepnate sungah eite in ah citak takin ah Pasian deihna bangin ah i nuntak theih ding Topa in ah hong deih hi ci-in ah a tomno in ah gen nuam hi hang, minute 10 bek om lai ve. Hi in ah ngana panin ah a tawp dong en ni in ah, hih pen kuate dingin hong hopihna kammal hiam cih leh, tua mah bangin no khangno zaw deuhte in zong ci ahi ve maw. Khangnote a ding pai ta hi maw. Hi in ah khangnote in zong a khanghamte thu na mang un ci. Khangnote, khangnote cih ciangin ah en, i muhna ah mate kum 20 gual, kum 10 gual ci dan a kimu thei maw. Hi in ah khangno cih ciangin ah kum 40 nuaisiah zong khangno zong kici thei lai maw. Hi in ah a moi mahmah lai. Tua ahih manin ah ei teng khempeuh ci mai ni maw, Pasian hopihna aw. Ahih manin ah kei a ding ci-in ah sangsiam ni in ah, ei teng khempeuh tuni in ah Pasian hopihna aw in ah bang hiam cih leh, khanghamte thu na mang un ci. Malaysia bang pen sangnaupang pawlkhat pen mate, ei tawh kituak, ei tawh bangci ding hiam cih leh lampi a kimu leng zong pen sangnaupangte zong a khangno pawlkhatte ci mai ni maw, hih lam pan a khangte ahi zong a maw. Hi in ah kimu leng pen mate zahtak ding khong kithei nawn lo e, kiphumang e. Sente bang lengla hong pai le pen i sangnaupangten pawlkhatten na phungawp e maw. Zahtak ding na mel kithei lo cih dan hi in ah. Ka gen nop thu hi in ah mate, ei sangah uzawte limlim zahtak in ah thu i man ding Topa in ah hong deih ngiat hi. Bang hang hiam cih leh khanghamte i cihte pen mate, ei sangin ah thu a mu masate, ei sangin ah na khempeuh a sin masate ahih manin ah eite in ah simmawh bawl lo a, aw ka nu in ah bang hong gen hiam, aw tua in ah bang hong gen hiam, ka pu in ah bang hong gen hiam ci-in ah eite in ah zahtak bawl a, amaute thu pen i man ding thupi mahmah hi. Amen. Tua bangin ah thumanna pen Pasian kammal tawh zong kituak hi. Tuhun ciang ngaihsun ni, aw ka pu in bangmah thei kei e, ka pi in bangmah thei kei e, lai zong thei lo pi e, i cih hun zong om ding e maw. Ahi zongin ah na khat peuhpeuh i vaihawm ciang amau kuppih theih ding ahi zongin ah mate, eite in ah thu khat peuhpeuh ahi zongin ah i pu i pite ahi zongin ah khanghamte, i nu i pate thu i man ding tuni in ah kigen nuam hi hang. Thumanna pen Pasian in zong a deih mahmah hi in ah, thuman, thumang peuh leng Pasian in ah mate, Efesa lian 6na sungah zong nu le pa thuman ding zia kipan tampi tak kigelh ahih manin ah khanghamte thu i man ding tuni in ah khangnote kigen nuam hi hang. Amen. Hi in ah no ngaihsun ding, ka nute om nawn lo pi e, ka nute Kawlgam ah om hi lo maw, zong pawlkhatten ngaihsun thei ding mate. Tua bangin ah a ngaihsun i om khak a leh tuni in ah kigen nuam hi hang. Malaysia i om hangin ah vai thupi khat peuhpeuh ahi zongin ah na nasep laih nading munte a om leh zong mate, na nu na pate kuppih hamtang lecin tua panin ah thupha hong luang ding hi. Tua ahih manin ah thumang tek ni ci-in ah kigen nuam hi hang. Amen. Hi in ah thumanna tawh kisai Lai Siangtho zong tampi ka lak hi in ah, ahi zongin ah ka hun kicing nawn lo ahih manin ah tua thuman ding tua tomno in kigen nuam hi hang. Ciangin ah bang hong gen lai hiam cih leh khangno khat na hihna tawh kiniamkhiat un ci ngiat hi. Amen. Kiniam, hih lai munah bang ci hiam cih leh kiniamkhiatna puan bangin silh un ci maw. Kisuah thei ven maw puan pen. Ahi zongah pen bang ci hiam cih leh tua kiniamkhiatna puan pen silh den ding. Amen. Kiniamkhiatna puan pen silh ngiat ding. Jesu mahmah zong leitungah a nuntak sungin ah kiniamkhiat mahmah hi. A nungzuite khete kisap leh mate sawpsak in ah, silsak in ah, tua khit ciangin ah cinate ahi zongin ah a dam lote, a cimawh mite a muh ciang zong Jesu pen a kiniamkhiat dan mate, a khut mahmah tawh lawng in ah, Amah mah a ngei-ah pai. Tua bangin ah kiniamkhiatna tawh a nungta Jesu hi. Amen. Tua hi manin ah ama tasa nang le kei zong i nuntakna sungah i kiniamkhiat ding Topa in ah hong deih hi. Kiniamkhiat cih ciang mi nuai-ah om pah ding cih dah hi tuan lo in ah, mate, a kisapna munah Jesu lungsim tawh, Jesu Khrist lungsim tawh eite in ah i sepsak ding Topa in ah hong deih hi ci-in ah kiniamkhiatna puan bangin ah i silh ding. Tua khit ciangin ah kiniamkhiat in, mate, Pasian khut nuai-ah na om un ci. I thungetnate ahi zongin ah na khat peuhpeuh a kingak den ei maw, ei bang hi leh UN ngak. Hi in ah UN ngak, bang hang ngak, gam thumna hong puak theih ciang ngak, mate. Hi in ah na khat peuhpeuh i thungetnate a ngak ei ve maw, pawlkhatte i ngak kibang lo. Tangvalte bang leh nungakte ngak, nungakte bang leh tangvalte ngak. Cih dan, mate. A kizong nai lo bek uh e maw, nungak tangvalte zong a kingak ngak uh e. A laizang ah a zom ding khat kisam maw. Tua hi in ah, tua bangin ah i ngak ciang zong bang kisam hiam cih leh, Pasian khut nuai-ah kiniamkhiat in na om un ci ngiat hi. Amen. Tua bangin ah Pasian khut nuai-ah kiniamkhiat, Pasian khut nuai-ah i om kei a leh bel ngak hak lua ei, na khempeuh. Bus na leng zong kei ngak haksa ing ei. Hi in ah, i gen theih zel mah bangin ah, mate, bus na leng zong ngak hak. Tua ahih manin ah, eite in ah ngakzawhna i neih theih nang pen kua kisam hiam cih leh, Pasian khut nuai-ah kiniamkhiat takin ah i om ding kisam hi. Amen. Tua ahih manin ah lungduai takin ah i ngak theih nang Topa khut nuai-ah om ding hi hang. Amen. Ciangin ah bang om lai hiam cih leh, na lungkhamnate Pasian kiangah tunpih un ci. En i lungkhamnate koi-ah tunpih i hia leh, tu zingsang bangin ah sia le ven pulak ding ci ven maw, Jesu kiang pulak ding. Tuni tak pen pulak ding bek hi lo, tunpih ngiat ding. Amen. Jesu khepungah tunpih ngiat ding. Kamciang bek tawh hi lo maw, i haksatna, i lungkhamnate pen Jesu khepungah tunpih ngiat ding hi hang. Amen. Tua dingin ah tha kipia nuam hi hang. Khangnote bang hih lai munah om, nu le pa tawh om nawn lo mi tampi tak om. Nu le pate hong nusia khin mi tampi tak om. Mate, haksatna gimna i thuak ciangah pen kong gen, tha kong piak theih loh hang pen khansapih mahmah e maw. Ahi zongin ah tua bangin ah haksatna, lungkhamna khat peuhpeuh na tuak ciangin ah Jesu khepungah na zuat theih ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Tua dingin ah khangnote Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Ciangin ah bang na gen lai hiam cih leh, pilvangin khuaphawk un ci ngiat maw. I nuntakna sungah haksatna tuamtuam ahi zongin ah leitungte tawh kisawh i hih manin ah, tuate sungah pilvang takin ah i om theih ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh dawimangpa in ah ei pen humpinelkai bangin ah, mate, kua ze-et ding, kua nawngkaisak ding ka hiam ci-in ah, dawimangpa in ah ei pen hong nawngkaisak ding a ready sa om ci e maw. Tua ahih manin ah tuate in ah hong nawngkaisak loh nadingin ah eite in ah bangci dan ah om ding hiam cih leh, pilvang takin ah i om ding Topa in ah hong deih hi. Pilvang takin a om bek hi lo, khua phawk ding ci e maw. Khua i phawkna sungah kua phawk ding? Pasian mah phawk ding hi hang. Amen. Pasian kiang tunpih ngiat ding hi hang. Ciangin ah bang om lai hiam cih leh, haksatna i thuak ciangin zong lungkia pahpah lo ding. Na sim, dena i simna sungah om khin maw. Bang hang hiam cih leh, tua bang haksatnate nidanga thu um mite zong na thuak ngei khin hi ci. Nunga sia tungin a gen pen man ka sak mahmah, mate. Dahna kahna i thuak ciang, en i thuak ciang pen ei bek a thuak khawng kisa kha hi hang. Ei bangin ah mite zong na thuak hi a ci mah bangin ah, haksatna zong tua dan mah e maw. Ei bek en i thuakna pen ei bek a thuak na kisa kha zel e maw. Tua ahih manin ah haksatna ahi zongin ah khat peuhpeuh, leitung nate, mate, ze-etnate a kipan a tuamtuam i thuak ciangin ah, tuni-in ah, aw, kei bek a thuak hi keng ei, aw, mite in zong thuak ahi ve maw, lungkia kei ning ei, ci-in ah ei le ei tha i kipiak theih ding tuni-in ah khangnote tha hong pia nuam ing. Amen. Hi-in ah ei le ei tha kipia ngiat ding. Amen. Kei bek a thuak hi keng ei ci-in ah Topa sungah tha i lak ding kigen nuam hi hang. Ciangin ah bang om lai hiam cih leh, upna ah kip un ci e maw. Upna sungah i kip ngiat ding Topa in hong deih hi. Amen. Ciangin ah bang om lai hiam cih leh, dawimangpa na nial un ci. Dawimangpa nasepnate nial ngiat ding. Ei hong nungtolhsak thei, Pasian tawh hong kigamlasak thei, mate. Tua kha gilo kha ninte ahi zongin ah, tua nasepna khempeuh pen en nial ngiat ding. Joseph in ah Potiphar zi nial ven maw, numei nial. Daniel-te lawmte teng in ah bang nial, khamtheih guihtheih nial hi. Tuni nang e le na nuntakna sungah na nial ding bang teng om? Pawlkhatte a ding game khawng zong hi thei. Pawlkhatte Facebook zong hi thei. Pawlkhatte lawm ngaih zong hi thei. Mate. Hi na, nial ding a kisap le Pasian tawh hong kigamlasak thei. Mate. Kha gilo nasepnate na theihna ka le tuni in ah nial ngiat in. Amen. Topa in ah gualzawhna hong pia ding hi. Tuni, tua teng hi in cin maw. Ka gen ding pai khat om lai in ah, ahi zongin ah hun cing ta ahih manin ah, tuni in ah hih lai mun ah om khangnote tha kipia nuam hi hang. I nuntakna sungah ei pen a lungkia ngiat dingin ah Topa in ah hong bawlte hi kei a, Pasian sungah tha la a, mate, Pasian sungah upna kip a nei dingin ah Topa in ah hong teelte ahih manin ah, tuni in ah koi mun koi mun ah i om zongin ah Pasian sungah mah, Pasian upna sungah kip ngiat ding hi hang. Hi na, ka tawp nadingin ah hih Lai Siangtho pen ken thupi sa mahmah ing mate, tuhun ciangin ah mimal khempeuh in ah Lai Siangtho kinei tek, naupangte zong a tamzaw Lai Siangtho kinei. Lai Siangtho pen bangzah ta in ah manpha hiam cih leh, tuni bang hong kikhawm lo mate, i pawlpi sungah, ei pawl bang hi leh member pen 1400 kim kipha. Ahi zongin ah kikhawm thei pen a lang khawng bek maw, a lang khawng zong pha lo cih dan hi na. Ahi zongin ah Lai Siangtho a neihna ka le a om omna mun ah hih Pasian kammal in ah tha pia thei cih pen ka phawk ciangah pen Lai Siangtho pen manpha sa mahmah ing. Amen. Tua ahih manin ah tuni a kigen Pasian kammalte tungtawn ahi zongin ah, Pasian kammal in ah hong gen thute late tungtawn ahi zongin ah, eite in ah tha la in ah Topa sungah nungta ding hi hang. Amen. Tuni a kigen Pasian kammalte pen kei a ding ngiat hi ci-in ah a sangsiam ngiat dingin ah Topa in ah mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Worship team te khut beng a tawh muak ni leh. Shalom. Tuni mate, tukal sungah ahi zongin ah, i nuntakna sungah ahi zongin ah mate, haksatna tuamtuam, sum le pai ahi zong mate, innkuan sungah kipan i sep le bawlnate sungah mate a senpi lo. Tuni biakpiakna i lui tak ciangin ah mate, i nuntakna a senpi khin zong hi lo thei mate, ahi zongin ah tuate khempeuh nusia in ah i Topa liansak ding hi hang. Amen. Na la thak khat tawh maw, Topa min phat khawm ding in ah hong zawn nuam ing. There is one on the throne, Jesus, holy. He is worthy of praise, honor, and glory. Sa khawm ni maw. There is one on the throne, Jesus, holy. He is worthy of praise, honor, and glory. Khatvei lai, sa khawm lai ni. There is one on the throne, Jesus. no one like God. Khat vei lai sa khawm lai ni. Worthy is the Lamb who was there sitting on the throne. There's no one like the Lord. Elders, creatures bow, giving praise to Him and Him alone. There's no one like the Lord. We crown you King of glory. We crown you King of glory. We crown you King of glory. We crown you Lord of lords. We crown you, you are worthy. We crown you, you are worthy. We crown you, you are worthy. We crown you Lord. We crown you King of glory. We crown you King of glory. We crown you King of glory. We crown you Lord of lords. We crown you, you are worthy. We crown you, you are worthy. We crown you, you are worthy. We crown you Lord of lords. Worthy is the Lamb who was there seated on the throne. There's no one like the Lord. Elders, creatures bow, giving praise to Him and Him alone. There's no one like the Lord. I biakpiakna ah dingto in a mite. Kei Topa tua thakin a khat vei ki-ap khawm ding hi. I haksatnate sangin i Topa liansak zaw ding hi hang. I puang van gik teng mite, i Topa khe phung a tunpihna. Tuni i Topa ompihnate lunggulh dangtak takin a i Topa, i Topa mawk khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Na kong liansak hi Topa. Oh, na ompihnate lunggulh e, nangmah kimong lawng hi Topa. Pasian aw, nangmah kimong lawng hi. Oh, halleluiah. Shara pa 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 pa. Na ompihna ngai ngei Topa. Biara ba di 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 shari di nangmah mawk ung e Pasian aw. Oh, na ompihna ngai ung e. Halleluiah, halleluiah. Oh, shara pa pa pa, lalking khat ciat hong ompih Topa. Oh, thathak hong guan hi Topa. A thanem a zawngkhal mite, oh, lamet bei mi hong khak le zong Topa. Oh, damlo mi hong khak le zong Topa. Oh, tuni nangmah hoihna kipulaknate ah, nangmah min a kiphatnate sungah Topa, oh, damnate suahtaknate hong pia un Topa. Oh, nangmah hoihnate mu in a Topa Pasian, nangmah lawnnate ngah in a, oh, nangmah thathak hong guan un Topa. Oh, halleluiah, halleluiah, Topa, nangmah hong kisam ung e. Oh, hiara pa pa pa, shari di di di. Shari. Oh, halleluiah. A lian pen pa nangmah pahtawi ing e. Oh, ka haksatna khempeuh Topa, ka lungkhamna khempeuh nusia in a Topa nangmah liansak ung e. Nangmah hong pahtawi ung e, tua khempeuh sangin nang na lian zaw hi. Oh, nang na thupi zaw hi Topa. Nang na vanglian zaw hi. There is one on the throne, Jesus, holy. He is worthy of praise. Amen. Nangmah phat ding na kilawm hi Topa. And glory. There is one, there is one on the throne, Jesus, holy. He is worthy of praise. He the throne. There's no one like the Lord. Elders, creatures bow, giving praise to Him and Him alone. There's no one like the Lord. Worthy is the Lamb. Worthy, worthy is the Lamb who was slain and seated on the throne. There's no one like the Lord. Elders, creatures bow, giving praise to Him and Him alone. There's no one like the Lord. Nang bang om kei Topa, nang bang Thupha kim Topa. Oh, amen. Ka lametna khempeuh nong suahsak, nong thaksuksak. Lametna thak tawh guan kim Topa. Oh, amen. Na hehpihna i Topa. Oh, manlane lo. Nang na lian bangzah lian. Mawhnei piante nangawn hong it Topa, bangzah na lian. Na hehpihna hang bek hi Topa. Na hehpihna hang bek hi. Oh, hoihna kong zong nei Topa. Oh, nangmah hehpihna kicing. Nong hehpihna kicing e. Nong hehpihna kicing e. Nong hehpihna kicing. Oh, na itna bek hi Topa, khensat thei. Oh, ka nuntakna kikhensat thei na itna bek hi Topa. Na itna hangin a nisimin Topa. Oh, a kikhel dente nangmah limna sun semsem. Oh, nangmah itna hangin a Topa nangmah kisun semsem. Hallelujah. Kote hanciam zawhna tawh Topa. Aw, dik zo kei ung ei, hoih zo kei ung ei Topa. Ahi zongin Topa na itna ka tel semsem uh ciang, na itna kote nuntakna Topa khel den ei. Aw, ka nuntakna khel den ei. Na itna in ka nuntakna khel den ei. Mihingte itna na hih leh Topa. Aw, minsiat mindaihnate ka thuak uh ciangin ah, mite nawkhinnate ngah kha thei mah ung Topa. Ahi zongin nangman mawhneite Topa hong it in ah. Halleluiah. Aw, ka nuntakna sungah Topa hoih dingin hanciam kha thei sial mah ung ei. Aw, halleluiah, ahi zongin ah Topa, mihingte hanciamna tawh bangmah hi zong, ahi zongin ah Topa, nangmah nong itna hangin a nisimin ah Topa, ka nuntaknate hong khel den. Amen. Majesty. Graces for me, Jesus, I am. itna bekin mihingte nuntakna khel thei. We see your majesty. Majesty. Your grace has found me just as I am. Empty-handed, but love is your hand. We see your majesty. Majesty forever. Forever I am changed by your love. In the presence of your majesty. I lungsim khempeuh tawh tua Topa khatvei pulak khawm lai ni. Your grace has found me just as I am. Empty-handed, but I love in your hands. We sing majesty. Majesty. Forever I am changed by your love. In the presence of your majesty. Oh, na khephung kong zuat hun simna Topa hong nial ngei lo. Halleluiah. Lungdam Topa. Nang na lian hi Topa. Oh, halleluiah. Nang na lian hi Topa. Nang na hoi hi Topa. Halleluiah. Mihingte ka hih leh uh leh Topa. Mihing lam pan Topa bangmah hih theih nawn vet lo hi ka cih hun ciangin na khephung kong zuan pan zel uh a. Ahi zongin ah kong zuat hun sim un ah Topa, ka nuntaknate hong lamthak den in ah Topa. Nangma itna sungah Topa ka nuntaknate hong thaksuaksak den Topa. A hawm nuntaknate Topa nangman hong puahpha kik den. Lametna thakte hong guan kik den Topa, nangma tawh lungdamna kong ko uh hi. Na khephung kong zuat simsim nang nial ngei lo Topa. Na maipha kong zuan hun, kong zuan zawh hun hi ta leh Topa, kong zuan zawh loh hunte hi ta leh, na hehpihna kote ading kicing ahih manin lungdam ngei Topa. Oh, halleluiah Topa, nang na hoih hi. Ka nuntakna sung tawntungah Topa nang na hoih hi Topa. Oh, halleluiah Topa, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian aw, lungdam ung ei Topa. Oh, Kha Siangtho Pasian aw, lungdam ung ei Topa. Oh, Tapa Pasian aw, nangmah tawh lungdamna kong ko uh hi. Oh, nang na lian hi Topa, nangmah bek phat ding na kilawm hi Topa. Halleluiah Topa, nang bang kua dang om kei Topa. Phat ding a kilawm pen zong nangmah na hi, a biak ding a kilawm pen zong nangmah na hi Topa. Tuni ka hun neihnate sung uah Topa, nangmah ka hunte uh Topa, nangmah ading zang kha ka hih manun lungdam ung Topa. Oh Topa Pasian, zat theih nading mun tampi om mah ta se leh Topa, nangmah adingin ah Topa Pasian aw, nangmah min phatnate sungah Topa, oh, ka lungsim kha ka pumpi mahmah uh tawh Topa Pasian, nangmah mainuai hong kiluisak nangmah tawh lungdamna kong ko uh hi. Hih ciang nong tonpihnate sungah Topa lungdam ung, ka neihna hun le vai khempeuh ah zong nangmah hihna hong kipulak lai ding lunggulh in Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Tun nang gual phot ni maw. Nang gual ziahziah bo leh. I kim i pam ah awng om dia, lawmte? Awng om le khut lam vo. Cih khat. Ok. Zia tak ah awng lai maw, zia lamah khat awng om lai. A lei man le Topa minthanna awng dih ni. Halleluiah thum vei ci ni maw le. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Ok, ciang. Topa tungah lungdam thu ko leu ni. Topa lungdam ci leuleu ni le vei thum mah maw. Topa lungdam, Topa lungdam, Topa lungdam. Ina, worship team te hong Topan zang semsem ta hen o. Cina ciang, tua teng ci ni na, sumpi dong lamah pai pah phot ni na. I lawp laitak ci ni, sumpi dong pai dingin, sumpi pen hong ngapsak dingin ah, Kim Tuang in ngapsak dingin ah, sumpi a dong ding pen Khaipi tawh Cing Nuam, Cing Nuam tawh, ciang tawh sumpi a sung laksa dingin ah Sang No. Amau teng a sam hi pah ni leh. Apna nei ni le. Lungdam ing ei Topa, nangman sun hunte ah umpih bek tham lo in ah Topa, nangman nitak hunte ah, nangma biakbukte ah Topa, nangma biakpiakna nei thei nading hunpha nong piak kik manin ka lungdam uh hi. Tua bek tham lo in ah Topa, nangma biakinn ah kong pai, biakpiak dingin ah kong pai uh ciangin ah Topa, ka lungsim ka pumpi ka kha bek uh hi lo in ah Topa, nangma nong piaksa thuphate lak panin ah Topa, kong khenkhiat uh hih sumpite Topa nangman a zatnate ah thupha hong piaksak in. Topa, a piakhia mimal kim khat ciat Topa, khut le bante ah Topa nangman hoihnate hong musak ngiat inla, nangman a zah tampi in ah hong thuksak kik ngiat ta in. Hih sumpite Topa nangman a siangtho namtui ngiat in ah hong sangsak ngiat ta in, ci-in Jesu min suangin nangma khut kong muan sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Hello. Christian Inn kici tawh Pasian min phatna nei ning ei. Christian Inn kici zu peuh nam phengphang maw, lim hoih lo peuh kisuan, zu peuh zuak sim thei zel, kitonna dai ngei lo, kahna aw bek kiza. Christian Inn kici thungetna nei ngei lo, laidang simsim napi, Lai Siangtho sim ngei lo, upate le siate mi tungah gensia den. A kilawm dia Khristian tate, pawlpi makai, zu makai suak, nangmah hang maw, tuihual hong lian, zawhna bangin, cih ciang nong kisik tam maw? Khristian Inn kici pawlpi saibawt bek suak, sialno vokno uino, suah nite gelhnapi, Pasian kammal tomno, tang khat bek ki-at lo. hong tun khakte, Pasian kammalte tawh kihehnep sawm vet lo. An nek tha suak kei ci, zu ne tha bek suak se. Tanglai pupate zu kam khat a nek ciang, Pasian mai-ah kisuang, ne kik ngam nawn lo uh. Tulai Khristian tate phanmawh sang nei nawn lo. A kilawm dia Khristian tate, pawlpi makai, zu makai suak, nangmah hang maw, tuihual hong lian, zawhna bangin cik ciang nong kisik ta maw. A kilawm dia Khristian tate, pawlpi makai, zu makai suak, nangmah hang maw, tuihual hong lian, zawhna bangin cik ciang nong kisik ta maw. Phat Topa ni na lai e. Zawhna bangin cik ciang nong ciah kik tam a ci maw. Sangno Topan thu zang semsem e la, thupha pia semsem e no, siam mahmah ci. Sa zelzel lai o. Ina, tun message lam a pai ding a, dena bel siapa zon thuak pai cia maw. Tua in, Sia Khual hehpihna tawh hong dingsak lai cin maw. Mipite in muak nuam ka ciang vaw. Cia, tuni ni kha, kong kikhop cil hi hong ci i om hia le. Oh, ya, Sia Tengel zong dingsak vet vo le. A dang, a dang, a la kik, kong vei khat kikhopna i ci hong i om hia? Om lo maw? Tua le, siate, Pasian mipa aw, thupha ngah ta in ci thum vei, ci ni Pasian mite aw. Ci ni la thum vei, khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Amen. Sia tu thei le. Topan thupha pia semsem hen uh le. Ina, sia thu laksak ding om na? Om lo maw? Tua le, tua teng hi vot bakin siapa muak nuam i cia zang ding le Kha Siangtho muak nuam i cia nga tua ding lam in a khat vei khutbetna tawh muak pa ni le a kizom in. Amen. Halleluiah. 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 Na khut uh lam muang ve maw ci. Amen ci leng ci. En a khut hong a nei lo peuh na om cia. Hai, ci lai ding. Halleluiah. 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 Shalom. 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 Halleluiah le amen. Shalom a ci khempeuh tawh Topa a thakin thupha pia ta hen. Lungdam ei, i vekpi in tuni ei. Nuam taktak ei mate. Ina lungdam mahmah ing ei. Tuni kei zong ZCA pawlpi ah a khatveina ka kikhop cilna hi. Hih munah a hong puak tua Topa in ah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Eite siamna, eite hatna, eite hihzawhna khempeuh a kihel hi khin lo in ah, Topa in hong makaih ciang, Topa in a geel thu pen a hong um tak ciangin eite a kimu thei i hi. Hun hoih, hun manpha a hong geelsak tua Topa in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Ka zak a pen ZCA mata pawlpite zong thalawp mahmah uh, piangthak mahmah, strict mahmah uh a, hun la man mahmah. Topa zahtak ngiat ahih manin a hun neih uh pen zang sem in ah Pasian ading kipia hi cih pen ken na za zo hi ing. Topa in hong musak hi. Ka zak bek hi loin Topa in ka mit mahmah tawh hong musak a, a mi siangthote khut tawh hong kilensakin tua thupha in ah eite i geelna sungah a lamdang takin ah a kicingsak Pasian ahih manin tua Topa in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Ka lungdam mahmah diakna in ah bang hiam cih leh, Pasian thupha hang mah in ah Pasian geelna tungtawnin kilamen het lopi in ah Kawlgam leitang panin ah Malaysia hih Kuala Lumpur leitang tungah a sik thei dingin ah Topa in bang hun lai geel hiam cih zong thei keng, ka pian ma pekin geel ding hi ci-in ah ka um hi. Tua Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Hih lai mun ka sik, hih gam hih lei ka tun ciangin ah ka lungsim pen hong kilamdangin, bang a hong kilamdang hiam cih leh, aw, i mi, i sate, i unaute hih munah tampi tak tung a, hih munah Topa in a lapsang mite zong um a, Topa maipha zongin ah Topa it citak a it zong um a, ahi zongin i zakzak ciangin ah, dengin ah i sanggampa lasak danin ah, a nung a mai zong tel lo a, lamkim lampau ah a puk tampi um lai hi. Hihte khempeuh vanleng tung pan ngaihsunin ka lungngai a, Topa in na khempeuh a geelsa um ahih manin, Topa in a phot ding mite a hun laptakin a hong photsak zel hi. A puk mite puksuak loin, Topa a nuntakna ama ding a zat nop mite a hun laptakin ah Topa i sapna ngah uh a, amah phat thei ding le ama maipha zong thei ding zong a nuntaknate uh Topa in ah hingkhawi hi. A nuntakna a ithuai mahmah, a manpha mahmah, bangmah tawh teh theih lo, a kilei thei lo husan pen Topa in hong kawm lai, hong zangsak lai hi cih pen ka ngaihsutsut tak ciangin ah lamdang ka sa a, tua lamdang pen koi pan hong pai hiam cih leh Pasian itna hi a, Pasian hehpihna hi a, aw lamdang tak mah ei maw taw. Leitung hih ci a huampin et tak ciangin ah minam tampi tak om in ah, tuate sungah hih lai-ah a tu nu le pa, u le naute khempeuh hih lai mun pan a piang zong i um ding a, i gam ahi Kawlgam pek pan a zong a piang zong um ding a, Kawlgam sung pan a khamtung gamah Topa in mualtung, muntuam, gamtuam, lawmte khangluite in leihawm suanghawm laka a um tampi zong i um ding a, khantohna khantoh lohna tampi tak i phutkhak laitakin Topa in a hun zui-in ah eite aman a hong lapsang ding hun a tun ciangin ah hih bangin ah hun manphate sung hong kalsuanpih hi. Tua Topa in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Hih lai mun ka hong tun ciang in ah ngaihsutna tampi tak zong um. In ah ni khat ni in ah hih lai gam ka sik a, kong tung a, Tua ni man a zing ciangin ah ummawh lopi in ah, sihna khat hong om in tua in ah pawlpi mite khat muang a cih. Hih Malay hong tun sawt nai lo in ah kha nih tang khawng bek pha pan a, tua mun taksan ah aman a nuntakna hih leitangah mual hong liapsan in, kei hih Malay ah kong tun ni, ni khat ni hi a, amah pen tua ni mah in ah hong nusia ci-in ah za hi ing. Tua ahih manin ah a zing ciangin a ni nihna ciangin ah sanggamte, meltheihte in ah hong hopih in ah, tua tungtawn ah aman hong nusia, bangmah in zong sia nang tua hong tung cih za ka hih manun ah, bangbang hi ta leh a thu pen hih bang dan hi in ah amah zong a hong si bat a, a natna zong tua bang hi, tua ci hi cih lian ka tel khit loh hangin ah a lupna pan ah hong tho nawn lo hi, ci mawk hi. Tua manin ah ama nuntakna lupna panin zan hunte zang in ah, tua zan hunte a man khit ciangin ah a nuntakna pen zing khuavak mu nawn lo hi. Tua mun taksan ah kei zong ka zak ciangin ah nu vaw lamdang se maw taw, dih dih aw ei ci-in ah ka lungnuam lo in ah, in zong khatvei mihing hihna tawh zong i mite, i u i naute, i pawlpi mite ahih manin ah zong i neh no in ah i ngaihsut loh dingpi zong kingaihsun kha hi. Tua ahih manin ah tua ni in ah a sanggamte, bawipute in ah hong hopih tak ciangin ah tua bang hi, nangman vaipuak laksak in ci-in ah hong pulak ciangin ah, aw, ahi thei banah vaihawm ni ei. Ahi zongin ah kipawlna khat peuhpeuh ah om lo hi a, ka cih ciangin ah tua dan in ah vaihawm kha man lo in ah kha nih hong pha pan a, in bangbang ahi zongin ah nangman hong vaihawmsak in, siapa nangman hong vuisak in ci ahih manin, kei zong tua ahih leh hanciam ni, ahi thei banah vaihawm ni, hong vuisak ni ci-in ah kiho in ah, tua mun taksan ah lamet lopi man ah, Pa Thang Pu mate, amah zong tawh kimu pah, aman zong kimu ngei nai lo cik mah a kimu ngei khol lo pen hong welcome in, hoih takin hong hopih cih pen, hih pa lamdang sia le ken la mu ngei khol lo a, hih bang zong thupi sa pah. Tua manin ah Pa Thang Pu, tua dan, tua dan hi, bangci dan hi ding hia ka cih ciangin ah, kei pen tua pawlpi hi ing, tua bang hi ing cih tak ciangin ah, aw hi maw ci-in ah, siapa pen Sia Lian Bawi hi ci-in ah hong pulak a, Sia Lian Bawi pen za ngei bek hi lo in ah khatvei Kawlpi ah tua a sangkahpui Sia Thang Neu tawh sangkah khawm a, a ki-it mahmah khat hi ve aw, ken zong Sia Thang Neute kiangah hawh ngei in zong mu ngei mah hi ve aw ka cih pen siapa na hi. Topa'n thupha piaksak ta hen. Nakpi takin ah lungdam ing. Pawlpi kem siapipa tawh khatvei kimu in ah, tua pen Reverend Doctor Kham Suan Mung, ka pawlpi siapipa uh maw taw, Penlong Tuiphum pawlpi ah senior pastor Sia Mung hi a. Aman bel 2001 kum Covid hun sung in ah hong nusia hi. Ahi zongin ah tua ka gen nopna in ah bang hiam cih leh, siapa tawh kimu ngei takpi ka hih manin ah, Sia Lian Bawi a cih pen a za bek lo in tua mun ah Sia Kham Suan Mungte kiang, Sia Thang Neute kiang ka kimuh khak pen tuni dong in ah mangngilh kha lo ka hih manin, tua ka mangngilh loh leh hih lai Pa Thang Pu in ah a hong gen tak ciangin ah, tua leh Sia Pa Thang Pu aw, kei pawlpi ah hun zang nuam sing, cite ta pong kai ve. I siam loh hang, i mite mai-ah Topa thu gen nuam ing. Maw taw, i mi teng zong mu nuam ing. I unau teng Kawlgam pana a hong pai nu le pa, u le naute, a hong pai khit a hih munah a suak in i tate, i tute zong mu nuam ing. Cih zah dong ciah i lungsim ah hong um ta. Tua ciangin ah ken Pa Thang Pu tungah, siapa bel za ngei mah ing, a min zong, a hiang ka muh loh sawt ta hi ciang, ci-in ah nangman na hong gensak ve, ci-in ah ken siapa pen na hopih het lo in ah, Pa Thangpu tawh na kiho hi le kilawm. Tua dan hi na, pawlpi na vai khat a gelna ah strict mahmah, mawtaw, hun le vai ah zahtak mahmah na, hun gelna khempeuh ah pen ahi thimthum cih banga om lo in ah a pai dimdiam pawlpi. Tua sungah ken ka tun ni, a ni nih ni, a ni thum ni ciangah ken pen booking sa om lopi in ah, mawtaw, accidentally taka hun ngen mawk in, hong pen om kei le kingah lo peuhmah in a hiang, hih pawlpi pen Jesu Khrist lungsim nei, itna, deihsakna, veina a nei pawlpi, kha tawh a kidim pawlpi ahih man ken tuni takin ah hunpha a ngah kha hi ing. Tua Topa in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Hih banah hunpha hong gelsak ahi a diakdiak in ah siapipa hi ta leh, a siapi sia siamahte tung ahi zongin ah, upate, mawtaw, makai department le committee te, pawlpi member khempeuh tawh zong nakpi takin ah lungdam hi ing. Tuni tak diakdiak khangnote hun, khangnote ni service ahih manin zong nakpi takin ah ka lungdam phadiak hi ci-in ah, ka lungdamna le a thu a la a vai hong gen nuam ing. Lungdam, nakpi takin ah lungdam. Kei pen Pastor Khual Khan Gin, Penlong Tuiphum pawlpi ah assistant pastor a sem, hunbitsia a sem hi ing a, pawlpi panin ah Myanmar Department Director ka hi hi. Tua teng pen gen leng kicing inteh mate, tua in ah ahi zongin ah tangval hi nawn lo. Ka tangvalna pen ken sawt nuamsa lo kha in, ka tangvalna ka nutsiat pen kum 2 maw, kum 3 maw pha pan hi zen ahi ve. A mi pen a neu mahmah a nong mu hang hi se hi ve. Tangvalna pen kum tampi zang kha hi ing. Tua ahih manin ah tangvalte nungakte aw, tangvalna le nungakna pen sawt zang lo kei un aw, zong ci nuam phial ing. Dengin ah siamahnu a gen bel tha ngah mahmah ka hi ve. Na zonzon, i zonzon pen tuate zong Pasian khut sungah om hi. Bible study tuni taka i simna tungtawn tampi takin ah siamah Cingno mate, Cingnu, kei bang bel min phuak siam zel e. Tua ahih manin ah ka min phuakte hong sangawh lopi a kong phuak khak leh maisak ta un. Tua pen nakpi takin ah khangnote a ding thupi lua hi. Siate zong tawh ka tutkhop ciang khamuang peuhmah ing. Cingmah kimu ngei lo hi mah taleng, amau ngei ah ka tutkhak pen nuam hauhau hi ve aw. Nuam hauhau, hampha sa ing pawlpi mite aw. Hampha luate, a neu a lian, numei pasal, nu le pa, u le naute, hampha lua hi hang, hampha lua hi hang. Hih bang pawlpi siate i neih hampha lua hi hang. A hong vei ding, a hong deihsak ding, pawlpi mi a neu a lian deidan het lo a, Jesu Khrist itna tawh tuni dong ciang hong len a, a hong uai siate, siamahte i neih nakpi takin a hampha hi hang. Kei zong ut ing, ciah nuam nawn kei mawk ing ei. Ina lungdam mahmah ngei, gengen le hang. A hun pen hong paipai ahih manin ah, tuni takin ah ka lungdamna, pawlpi mi ka zak bang hi lo in ah, sia siamahte it huai in ah, a pahtak huai leh pawlpi mi khempeuh tungah a lamdang taka a tute tungah lonona tuidam kiang paipih a, i Kawlpau zang se leng, zeici a min uh a, a nuam mahmah dingin ah hong makaih sianu siapate hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zom kik ni, ka tangvalna sawt zang kha ing, ahi zongin tua nungah Pasian in hong piak a lamdang mahmah Pasian itna tawh a hong it ding zi numei a sit hong pia hi. Numei taktak hong pia hi. Ka lungdam lua. Tua ahih manin ah tapa khat zong na nei ing. Ta nei thei lo ding numei lo hong pawlkhat kinei thei lai zangin, pasal zong mawtaw zi nei bang hi-in ah pasal hong na hi-in, pasal nei pen numei dan hong na hi-in ah, leitung pen a lamdang a lamdang hi ciangin, tua a lamdangte lak pan ah Pasian hoih a sak pen kei a dingin ah zi hoih mahmah numei a sit hong pia ahih manin Topa tungah lungdam phadiak hi ing. Tua numei a sit mah tawh ta na nei hi ing. Halleluiah. Ka tapa zong nungkha, July kha, ni 24 ni-in ah kum 1 a cing ahih manin ah, tun kum 1 le kal 2 hong, kal 3 khawng a lut ta ding hi. In Topa hong piak thupha pen pasal ka hihna tawh tangval hi nawn lo. Nungak tampi tak mu ing in ah, nungakte aw, no zong pasal i zon ciang pasal a sit mah zongin, tangvalte aw, nungak i zon ciang nungak taktak numei mah a zong siam ni ah Topa'n thupha hong pia hen. Khai leh tuni tak Topa kammal i lungngaih khop dingin ah ka hong teel Lai Siangtho sim ning. Timote masa a lian 4, a neu 11 panin ah 16 sung hi. Topa kammal sim ni. Khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le siangthona ah thu um mite etteh dingin na om in. Kei ka hong pai matengin mipite mai-ah Lai Siangtho simna, a khiatna genna le hanthotnate tavuan na la in. 14na, kamsangte thugente le upate in na tungah a khut uh nga-in thu hong ngetsakna ahi nangma hih theih siamnate na valkhongsak kei in. Mi khempeuh in na khantohna hong muh theih nadingin hih thute limtakin ngaihsun inla, hahkatin sem in. Na gamtatna le na thuhilhnate ah hoihtakin kidawmin om lecin, nangmah a kipan na thugen a za mite adingin phattuamna om ding ahih manin na nasepna ah hoihtakin om in. A nihna, Paunak a lian 29, a neu 18na. Pasian lamlahna a kizuih lohna gamah gamsung mite phengtat gawp uh hi. Pasian thukham a zui mite ahih leh a lungdam uh hi. Topa'n i simkhiat ama kammal a za mi siangtho khempeuh tawh a thakin tuni takin ah Topa in i zak bangin ah thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 I nuntakna sungah i ngaihsut ciangin no in bangci na ngaihsun tam? Ken khat veivei lamdang sa lua ing. Leitung ahih manin zong, mihingte ngaihsutna tampi tak om in ah tuate sungah a lamdang diak pen mihingte i telzawh bat loh, i theih bat loh hun laitaka i lungkham mahmah laitak, i beidon laitak, haksa i sat laitak, i sih i nat laitak nawn in ah mihingte i telzawh loh, mihingte i Itna in a bat zawh loh tua Jesu Khrist itna pen eite tungah hong om tawntung hi. Tua itna in a lamdang pen na hi hi. Tua a lamdang Jesu Khrist itna pen tuni-in ah nang le kei sungah om ahih manin, tua itna in hih lai munah mun khatah ama thu lungngai khawm kik dingin, amah tawh kinai dingin, ama hoihna a thak a i muh theih nading le i nuntakpih theih nadingin ah hun pha hong gelsak tua Topa in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. In ah, tua ahih manin ah i nuntakna sungah a lamdang mahmah nuntakna hun tampi tak i zang a, i zannate sungah tuni-in ah a diakdiakin nu le pate, a diakdiakin ah nu le pate in tanu tapa tute dong tawi-in ah a om i um a. Tua ahih manin ah tu laitak a nu le pate in ah a beisa kum tampi a khangnonate uh sut ding hi leh zong, a tate tungah, a tute tungah gen ding hi leh zong, a dang tampi om ding hi mah taleh, Pasian thu lo buang, Pasian in hong itna bek hi cih ding lo buang pen a dang a gen hang a thukzaw om nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh nuntakna a nei, itna tawh a kidim, hehpihna tawh a kicing Topa pen nu le pate tungtawnin tanu tapate, tanu tapate tung pan ah tate mah nei-in tute dong ci a mu dingin ah tuni-in ah hih lai munah nute pate a om laite hong hampha hong sa ing. Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen. I Lai Siangtho simna sungah Pasian hoihna, Pasian lamlahna, Pasian makaihna loin ah i nuntakna pen a mawkna hi tawntung hi ci. Leitungah i nuntak sungin ah a mawk napi, a mawk napi ci-in ah lai-at siam siapa in ah, thuhilh siapa in leitung khempeuh, na khempeuh pen a mawk napi hi ci hi. Ahi zongin ah tua a mawk napi a ngaihsutsut ciangin ah, tua a ngaihsut ah a thuk pen in tua na khempeuh a bawlpa Pasian a om tak ciang na khempeuh a mawkna hi lo-in Pasian hoihna ka muh tua ka na a hoihzaw om lo hi, a ci nuam ahi hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian lo ngal, Pasian itna lo ngal, ama hehpihna lo buangin ah i innkuan sungah i zi tate, i pasalte tungah gen ding pen thu dang hi lo-in ah leitung vai ahih leh tua leitung nuntakna, innkuan kimakaihzia, innkuan ki-ukzia, kilamlahziate pen a leitung vai-in ah paipai lel a, i lamlah khial leh i tate beidong den ding a, i kilamlahna Jesu Khrist tungah kinga a, tua Pasian kammal tungah kinga, hoihtaka kilamlahna innkuan sungah a nuntaknate uh ah vantung gam malep innkuan hi pahpah hi. Tuni-in ah i pawlpi sungah vantung gam malep ci-a ei mahmah kura confident nei-a a kici ngam ding bangzah i om ding hiam? Khangnote leh, ahih kei leh nupi papite leh tua Topa sungah hoihtakin ah a nungta, i neu cil panin ah i khankhiat dan, mawtaw Sunday school pan a khangkhia khangno a tamzaw pen tua Sunday school kah lo a pawlkhat a tavaite sangin ah upna ah a Pasian thu ah tampi takin ah kikhai hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tuni-in ah hih lai-ah nakpi takin ah a lungdam huai. Mailamah i gam i lei a dingin ah hih mun hih gam ah ahi phial zongin, hua a thukzaw a zaizaw a gam ah hi taleh, i hong paikhiatna i gam ahi, i pianna Kawlgam ahi taleh, koi mun koi munah i om zongin ah i tate dinmun, i tute dinmun ah a nop nadingin ah koi gam koi gam tung taleh a nuntakna uh ah a thupi pen Pasian kammal tawh a nungta dingin a kigen innkuan le pawlpi in tua pen innkuan nuam, innkuan pawlpi nuam ahihna pen hih lai munah mu ka hih manin ah pawlpi hampha mahmah hi hang. Pawlpi hizah, mimal hizah kong muh manin zong a makai Pasian in ah Israel mite a makaih nadingin ah, Israel mite in ah suahtakna a ngah nadingin a mite a hi miaimuai na teel masa lo a, a teel tuam makai dingin ah a lubawk ding mah in ah Moses na teel hi. Moses khit ciangin ah Joshua-te, Caleb-te na teel a, a ban a ban ah pawlpi hizah kimakaih a, kha thuah, taksa thuah, nuntakna a khangto pawlpi le mimal innkuan i pian nadingin, gam a dingin ah mi manpha i suah nadingin ah pawlpi siasia mahte Topa in ah a makai dingin ah hong sapsak a, leipian ma pek a kipan amaute pian ma-in ah Topa in a sehsa ahih manin, Topa i teelte, Topa i sap makai dinga Topa in ah a seh bangin ah tuni ciang Topa in ah hong makaisak a, pawlpi khanglian a, tuni dongin ah i lungdam mahmahna, mawtaw i lungsim tai-in ah nop i sakna pen Pasian thu tawh kituakin, Pasian in a samna tel ngiat a, tua Pasian samna le a neih uh itna tawh hong makaih pawlpi ahih manin hampha mahmah hi hang cih pen gen loh dingin ah om thei lo hi. Siate hampha sa ing, pawlpi mi khempeuh a neu a lian zong hampha sa ing, Topa in thupha hong pia ta hen. Tun a thu pai ding in ah pawlpi mite pen a siate hong piangthak ngiat, a siate hong Jesu sungah nungta ngiat ahih manin ah a mite a tute zong kha an pen tui duh dangtak a duh, an duh bang a duh cih pen tel kai cianga hun bangtan sau ta leh amau thuak zo hi ci ahi ve. Tua pen Kha Siangtho zia hi mawkin lamdang kei hong lamdang sa khat veivei kei pen siate khat in ah hun sau zang pen leh ei hi lam hei nuam si, ei hi lam hei nuam si cianga ei nangawnin lawmlawm sau luai i cih hun om thei napi in a ya i gen ciang nuam mahmah in mite i tutdan a tel lo siate om kha ahih mana tu-in ah tua Kha Siangtho in hong telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah khangno hun ahih manin i khangnona hun sungah i zatsiam nading le i nuntakpih nadingin pawlpi makai siasia mahte le ei hong kem hong cinga a hong makaih masa i nu i pate mate tuate zong tampi om lai hi. Tuate in zong a gen ding uh tampi om ding hi. Tua ahih manin ah hih i Khristian nuntakna sungah khangnote adingin ah thubulphuh in ah ka gen nop in ah Khazih adingin khangno ahih kei leh Khazih adingin ah muhkholhna tawh a nungta khangnote i hih ding thupi hi. Tua vision maw, Pasian lamlahna tungtawn in ah muhkholhna tawh a nungta Khrist khangnote i hih ding cih pen tua thulu pulak nuam masa ing. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho i simna tungtawnin Paul in ah Timote tungah tua danin na sem inla na khangnonate midangte simmawh khak dingin gam na ta kei in. Timote pen khangno lai ahih manin ah a khangnona hun sungah hih Paul in ah a gen thu pen ama adingin haksat nading dinmun na hi bilbel hi. Tua ahih manin ah hih lai munah khangno a cih cianga galkap dingin ah a kizang thei a hat laitak hih munah Lai Siangtho sungah kum 40 a pha ciang pen tua hun a a kigelh Lai Siangtho i a background ah khangno lai. Tulaitak in ah ei in khangno i ciapteh pen 20, ahih kei leh 18 hong pan kipan ta maw? Ia i Kawlgam lamah pen khangno zong bei pian in ah i khona ngah, khon kisiat a 13, 14, 15 gual hong zong khangno khuai a maw taw. a kisin hi ta. A hon luan le haksatna tungtawna a hong pai zong khangno cia a kisim thei ding hun kikhel to ahih mana, tua hun haksa sungah i gamtat khak i nuntak ciang zong Sanching pen i sanggamte Kawlpau le a tih a cia i gen ding hang a kigen theih loh nading dinmun hong om mawk hi. Tua ahih mana hih lai mun taksanah kum 40 mi galkap a lut thei a hat laitak mi dinmun a om laitakinah Paul inah Timote kiangah a gen thu na hi hi. Tua ahih mana Timote tungah hih a piak ngaihsutna pen Timote a dinah a haksat thu ahih hang, tua haksatna thu hi mah taleh tua lo a dang om lo ahih manin, tua thu hanginah Timote inah zuih cihtaka zui a, tua Pasian kammal tawh Paul i hanthotnate tungtawnin a nuntakna Pasian a dinah a kipiak ding pen Paul inah a laikhakna hi hi. Hih a laikhakna bang hiam cihleh upna man neih nading le Pasian zahtak ngiat dinginah cih a thulu, a thubulpi hi a, AD 65 kum Paul inah Timote masa, Timote nihna, Titus pawlpi siate a dinginah a kigelh hi, cinah zong Lai Siangtho sungah na kigen hi. Commentary te sungah, tua khit tak cianah hih Bible dictionary te sungah in kiciantakinah na gen hi. Tua ahih mana hih lai mun taksanah Paul inah Timote i nuntak zia ding a gennate sungah thu tampi tak omin, ahi zongin tuate sungah nam thum kikheninah Paul inah Timote laikhaknate sungah Timote inah na a sepna ah, a nuntakna ah Pasian deihna banga nungta dingin a hanthotna khatna hi a, lungdamna thu ah siangthona tawh nuntak nading a thupi pen ahihna zia pen, a siangthona tawh nuntakna zia ding pen zuau thu tawh gen a, thuhilh man lote inah tua Pasian deihna thu laigil taktak tawh thu gen loin zuau thu tawh genin mi tampi tak a buaisak, khangno thuhilh tampi om ahih man, tuate i nitsak nading panah a hu dingin, nangman a kem dingin, thuman thutak pen nangman na pulak nadingin cinah a nihna hanthotna le tavuan piakna hi a, a thumna pen tua Efesa pawlpi pen a beisa hun tampin zong kibuai-in, buaina tuamtuam le vai tuamtuam tawh hih Timote hun ma-in Paul inah tua munte ah lungdamna thu a gen ciangin Efesa pawlpi, Galati pawlpite le hih Thessalonika pawlpite ah thu tampi tak om ahih man, tuate sungah nangmah khangno na hih man limtakinah ngaihsun inla, Jesu Khrist i kammal le nuntakna banah nang hanciaminah khangnote mi tampi tak nang na zol ding hi. Lungdamna thu thuman takinah na gen ding hi cinah a gen a laikhakna hi. Tunah eite khangnote zong denginah i sanggampan la a sak pen thupi sa lua. Siapa bang tha ngah luai ciangah nui baba ai ve ka ngei ah. Tulaitak tua dan hi mawk, na lasak pen nangma phuak maw? Siam lo lawmteh. A lau kai dan zong kei bang zui thei lo ve, ka zuihzui hang. Inah Topan thupha hong piaksak ta hen. Mailamah na lasakna le na nuntakna in khangno tampi tak adingin thupha hong hisak ta hen. Lungdam mahmah ing, thupi lua hi la tua bang pen. Ken hih lai-ah ka dina ka gen sang manpha zaw lai le kilawm. Hi mai ve, la siam leng manpha lei zaw. Pasian thu tawh a kiphuak lai ve. Thu in la hi a, la in thu hi ve. Nang kei sang siam zaw nei maw? Hi tak ai maw, hi tak ai. Tua ahih manin hih lai mun taksa Timote aw, itna na neih ding kul hi. Tua itna pen a man itna, a tungtham itna hi lo ding a, a sungtawng Jesu Khrist in ah mi khempeuh a it mah bangin ah na it ding kisam hi, ci-in ah a pulakna na hi hi. Tua lai mun taksan ah tua itna cih ciangin ah nisimin ah eite i zat ngeingei pawl itna hi lo-in ah, itna thuk mahmah in a nam hoih mahmah pawl hi a, bangbang i tuak zongin, bangbang in ah mite in hong simmawh taleh, mite in bangzah takin ah hong gensia taleh, mite in bangzah takin ah hong bawlsia in hong langbawl phial taleh, amaute tung hehna, thangpaihna nei lo a, kiniamkhiat a, amaute hong bawlsiatna le amaute hong gensiatnate pen cilumsa tawh valh dingin amaute hoih nadingin ah en itna tak tawh amaute kem ding hi hang a ci hi zen ahi ve. Tua itna pen thuk lua hi. Tulaitak khat in ah hong hehsak leh, ei, kei zong a heh nuam pah pawl. Ahi hang tua ding hi lo a, heh hel lo a, thuak a, nang tua banga nong gen hang, tua ciah a hoih lamah amah a telsiam dong a, eite in ah itna man tawh mite it theih ding cih pen Paul in ah tua itna pen Jesu Khrist tung pan ngah ngiat ahih manin ah, a beisa tua Paul pen Jesu pen a bawlsia den pa ahihna, Jesu pen simmawh bawl in ah a that pa zong hi a, Jesu um a nungzuite that in ah a buaisak Paul in tua Jesu a neih takpi tak ciangin ah tua Jesu itna pen man taktak hi, tua itna thuk hi ci-a ama nuntakna a khel tua Paul in a gelh Topa kammal pen, Timote, nang zong hanciam in. Mite i simmawh nading peuhmah in ah gamta kei inla, tua mite lamlak inla, Pasian a theih nadingin ah, lungdamna thu a tel nadingin ah, itna a neih nadingin ah, nang mahmah kipia inla, nang mahmah in semkhia in ci-in ah a gen thu na hi hi. Tua ahih manin ah hih lai munah itna a cih pen bang hiam cih leh, i thuaknate, i lungsim neihnate, thudangte na hi khin lo-in ah, hih banga itna neih nading pen i lungsim, i pumpi, i ngaihsutna khempeuh tawh hanciam tentan ding cih kisam hi ci. Tua pen Jesu in ah ama itna tawh a hong khup, ama tungtawn ah i ngah tua itna pen bang ci hiam cih leh, mite pen, mite i hanciam kul lo a, a thu a thu a piang tawm itna, nungak le tangval ki-itna te pawl hi loin, i nuntakna dong ciang pia ngam a, mite adingin ah itna taktak nei a nasem ding pa na hi hi ci. Upna lamah bang na ci hiam cih leh, upna i cih ciangin ah i supna, i baina, i zawngkhalna, i thuaknate bangzah takin tam ta leh, Jesu i upna le i muanna khahsuah het lo a, ama tungah citak paisuak ding cih upna i neih ding thupi hi ci. Tua haksatnate a om a, tua haksatnate hangin ah thuhoih a pai ding bangin ah a pai loh ciangin, tua pen Pasian zia in ah i nuntakna sungah na hong sem a, thu khat pen haksa lo khat taka i vaihawm pen hong pai zenzen leh ei hih, ei siamna kisa in, a yang i thuak khak ciangin, i thuak ciang, thu pen kimu panin ah tuate pen kip zaw in ah, i thuakna loin thuhoih kimu lo hi, a ci hi zen ve Paul in. Tua manin ah na thuakna munah mite adingin ah thutak, thuman, upna man ahi theih nadingin ah nang mahmah hong hanciam in. Na gilkial, na dangtak, na gim, na tawl, na lungkham, na sinkham laitak nangawn in ah a hoih lamin ngaihsun inla, a manpha a hoih taktak a nei na hih nadingin ah tua manawh in ci ahi ve. Tua ahih manin ah ei Khristian makaite mihoih cih pen bangbang thuakin haksatna i phukkhak ta se leh zong tuate khempeuh thuak tentan a, i nuntakna i nuntakpih siam dingin ah kisam hi. Paul in ah Timote tungah na vaikhak hi. Tu-in ah ei khangnote tungah zong hong vaikhak hi. Siangtho nading, khaini tuibuk za, zu tuate zang lo ding. A zang i om leh tuate i pumpi in zong a sawt ciang deih lo ahih manin i pumpi zong kisia-in i nuntakna zong bei a, tua nuntakna a bei veve ding, tuate tawh sukha loin a bei ding pen Pasian in a gelsa ahih manin ah hawmsawh kei zaw in zang kei leng hoih pen hi, cih pen Paul in ah Timote tungah khangnote aw, khangnote amau sungah nuntakna sungah a man mawtaw upna le nuntakna sungah haksatna bangzah takin thuak ta leh Jesu Khrist a upna lenkip paisuk a nuntak nadingin ah a gen ahi hi. Siangthona i neih nading pen mite in ah tua a thu um mite pen bangci hong mu hiam cih leh guta lo ding, mi na sut lo ding, mi zi mi tate mawhna bawl lo ding, tua gamtatnate tawh kipelh dingin ah i nuntakna sungah a siangtho a nungta ding bek tham loin mite tawh kamciam in ah, mite tawh van khat na khat sum khat kipiak dinga i kiciam nangawn, tua hong ciampa in ah hong piak kei leh zong, hih lai ve, hong piak kei leh zong, hih lai mun taksan ah na kiciamna a ngeinate pen tua ci-in ah ngaihsun inla, zuaugenna a om tua a siang lote nangman hoihtakin hilh in, thuak siam in, nuntakpih siam in ci-in ah siangthona tua dan ah na gen hi. Tua ahih manin ah leitung mite i gamtat bangin ah gamta loin ah tuate sangin a hoih zaw in, a sang zaw in gamtat ding pen a hoih mahmah hi a, mihoih i hihna pen i nuntakna tawh i lahkhiat theih kei leh leitung mihing midangte mah bangin i nuntak leh bangmah a manpha lo hi aw, Timote aw. Tua ahih manin ah nangma nuntakna pen Khristian makaite na hih mah bangin leitung midangte gamtat bangin gamta loin ah na gamtat hoihnate Jesu Khrist gamtat bangin gamta lecin amaute in Jesu na mu pan ding hi, ci hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah Jesu a musak dingin khangnote a mu nai lo tampi tak om ahih manin ah i u i nau i sanggamte, mivom mikang deidan om lo a, Jesu in mi khempeuh it ahih manin en zong it theih ding a, en zong Jesu it ahih manin, Jesu in ei hong it ahih manin tua itna pen a nei lote tungah a hawmsawn dingin ah itna tawh lungdamna thu gen ding cih pen Paul in ah Timote a vaikhakna hi hi. Tuni-in ah eite khangnote i hihna tungtawnin ah, Pasian kammal tua bangin ah, Timote tungah a hanthotna na hi hi. A nunung pen ah bang hiam cih leh a khangto niloh dingin ah Pasian mite Pasian in ah hong lunggulh hi. Khantohna a deih Pasian hi. Tua ahih manin ah tua khantohna sungah bang i upna kiamsak lo ding a, khangsak ding a, i gamtatna tawh lak ding a, tua Pasian ama i hong itna, ama i a hong hehpihna pen eite in i lah ding itna man le nuntakna man tawh amah a minthangsak dingte hi hang cih pen Lai Siangtho in na gen hi. Tua ahih manin ah hih lai mun taksan ah bang na ci hiam cih leh pawlkhat Khristian hi-in ah, makai hi-in ah, a lung uh a tom ngei banga tom, sau thei mahmah lo. Tua khit tak ciangin ah khangno hi napi in nupi papite a san zong a thatual dan a kinen thadah mahmah in a dah ngei bang dan bangmah sem nuam lo. Ci ve, Lai Siangtho in a i sungah a gen ahi maw? In ah ken ka at mawkmawk hi lo in ah a Lai Siangtho tungtawn a kong gen ahi. Tua ahih manin ah tua bang mite pen thadah pawlkhatte a nuntakna sungah a siam loh ngeingei, a siam bang kineih loh in ah siam nuam nawn lo ahih manin ah tuate in i nuntakna ah mawtaw a manphatna om lo hi ci hi. Tua ahih manin ah Khristian makai i cihte pen Jesu Khrist tawh i kibang det ding pen i hanciam ding na hi hi. Paul in bang ci, Jesu Khrist nungzui ka hih manah amah bang dinah kei ka hanciam a, note zong keimah banginah hong hanciam un, kei ka hih mah bang hong zui in a ci a, a challenge ngam pen Lai Siangtho khempeuh lakah Mosi te a kipan, Abraham te a kipan tua a challenge ngam pen Paul bek hi. Paul kammal hi. Tuninah nang le kei zong Paul inah a lai a kammal a at Timothy sengkhaw inah a challenge na pen nang le kei hong challenge hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua manah Jesu Khrist tawh a kibat i nuntakna i kibat semsam cianginah mite zol kul loinah tua mite in Jesu Khrist mu hi ve aw. I nuntakna sungah. Tua manah i Khristian nuntakna, Khristian suak cih cianga nisiminah i thungetna ah Jesu Khrist tawh i kibat den ding thu i nget kul hi. Jesu nungzuite i hih manah ama khekhap panah i pial loh dinga, tua Jesu Khrist khekhap a itna, a hehpihna, ama a kicinna, amah bek leitungah kicinga i up pen, i muan pen ahih mah bangin ei zong amah banga i hih ding pen thu nget i ta i nget ding hi ci a ve Paul un. Tua manah thu i ngen hiam, Jesu mah tawh a kibang inah thu i ngen ngei hiam? Kei zong Topa aw, nangma deihna banah ka nuntak theihna, na kammal khat teitei ka pulak ciang mite in nangmah hong tel nading cinah a ki-ap hi. Hiah siapate sianute hong ki-ap cihtak ki-ap hi. Na theih loh kal inah sun le zan inah Topa mai a zongte ahih mana mimal hizah a kimu hiang. Tua Topa inah minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua ahih mana Jesu Khrist tawh i kibat semsem tak ciang bekin Jesu Khrist kiangah midangte a kitunpih zo hi pan hi. Topa inah i genkhiat thute ama kammal banginah thupha hong pia henla, Pasian lamlahna vision zupa zong Topa i Kha Siangtho in tua lamlahna tawh i nuntakna a hong tonpih ciangin Pasian deihna, mihingte deihna khempeuh niala Topa deihna lamlahna bang, tua zupa zong banga i nuntak tak ciang, tua muhkholhna Topa hong piak Kha Siangtho lamlahna banga i nuntak ciang, Jesu a mu nai lo, a cimawh, a zawngkhal, a lamsam tampi le lametna a nei lo mi khempeuh adingin tua Jesu tawh i kibatna in tuate ading thupha na hi hi, cinah Paul in na gen hi. Tuninah i nuntakna khangnote hi taleng, nute pate hi taleng, i thanemna khempeuh a thaka thasana Jesu Khrist i bat donginah thu ngeninah Topa maipha zong ni, Topa hoihna sim ni. I tan ciatah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih maninah, la, praise and worship makaite le music siateng hehpihna tawh hong kahto inla, la tawpna dinginah, Special Me sa ding hiang. Special Me. I vekinah dingto ni maw, Topa phat ni. Na hehpihna tawh. Hehpihna tawh, puan bang hong tuam hi, nisimin taksa nong suanpih hi. Na huai pen thuk sung, pian lo nang nong ken, hong hehthal takte, na hih nong hehpihsa. nusia mi ka hi. Kei nong lungsak hi, kei nong lungsak hi, lono na munah kei nong paipih hi. Tuidang kiangah thahatna nong guan, gualzawhna nong pia, Honpa Jesu hang special mi ka hi. A nungta kong biak uh a vanglian Topa Pasian, tuni takin ah Topa nangma lamlahna le makaihna, Topa nangma ompihnate kicingin, na mi siangtho Topa na mainuai hizah hong kaikhawmin, nangma maipha zong thei in ah ka nuntaknate uh nangma husan hong kawm a, Topa Pasian nangma maipha ka hon zon laitak un ah, nangman Topa nong ompih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Amen. Phatna lasakna le Topa nangma tungah thumna ngetna lungdam kohnate a kipan, nangma kammal simnate le Topa Pasian nangma thu nungtate pulaknate khempeuh a santak biakpiakna hong suaksak in nong zawhpih manin zong lungdamna kong ko uh hi. Amen. Ka zak uh Topa na kammalte le ka sak uh Topa nangma phatna late in ka nuntakna uh ah hong sulzuih in ah Topa nuntakpih siam dingin thupha hong pia in. Amen. Topa Pasian hunte nuamtakin nong zawhpih banah Topa tun zong ka inn ka lo ciat uh ah ciah ding ka hi uh hi. Topa lamkim lampam ah buaina nawngkaina le Topa kimat kihetnate lauhuainate tawh kipelhsak a, inn lum lo lum tung kimin Topa Pasian na maipha musak inla, zan hun siangthote zong Topa nuamtakin hong zangsak in, zing ciang na nitang khuavakte sungah lungdam maitai takin ah ni thakte, hun thakte le nuntakna thak kal thak tawh na maipha hong mukimsak ta in. Amen. Nong zawhpihsa hun le vaite le nuntaknate lungdam ko in ah ka mailam nuntaknate uh a thakin a khut kuang man suah apin, Jesu min suangah hih thute kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen.